Pour la recette de base, les mêmes ingrédients peuvent servir autant pour les grands-pères que pour la bannique. Donc on a besoin de lait en poudre, sel, poudre à pâte et farine. C'est seulement pour l'ajout de l'eau que la proportion va être différente. Je prépare donc ma pâte d'avance et c'est prêt quand je veux cuisiner. Donc 500 ml de farine. Pour la bannique, on dit 30 ml de poudre à pâte et seulement 15 pour les grands-pères, mais ça ne peut pas nuire d'en avoir un petit peu plus. Une demi-cuillère à thé de sel. Et enfin, ce qui distingue la bannique québécoise des autres banniques, c'est le lait en poudre. Donc 60 ml. Et voilà, les ingrédients secs sont prêts. Il ne reste plus qu'à bien mélanger. Et ensuite, je pourrai utiliser la quantité que je veux selon le nombre de personnes à nourrir. Le même sirop va servir à faire cuire les grands-pères et les œufs. Donc j'ai 300 ml de sirop d'érable ici et j'ajoute 100 ml d'eau. J'amène à ébullition au-dessus du feu. Pour la bannique, un peu moins de la moitié d'eau que de la quantité d'ingrédients secs. On peut dire juste assez d'eau pour humecter toute la pâte et former une boule. Et comme je vais la faire cuire dans la partie supérieure de la popote, j'ai pas besoin vraiment de la pétrir. Pour le grand-père, c'est au minimum autant d'eau que d'ingrédients secs parce qu'il faut les déposer à la cuillère dans le sirop chaud. Donc c'est beaucoup plus liquide. Je peux ajouter de la farine au besoin. On s'entend que c'est pas seulement de la farine, hein, c'est le mélange que je vous ai montré au début. En attendant l'ébullition du sirop, je prépare la poêle pour la bannique, donc un peu de beurre à faire fondre. Et je n'ai pas pétri la pâte. Je la dépose comme ça, en l'étendant un petit peu dans la poêle. Et quand je vais pouvoir me passer du couvercle sur le sirop, je vais le déposer sur la bannique. Le sirop a atteint le point d'ébullition. Je vais pouvoir y mettre la pâte à grand-père. Il ne faut pas en mettre trop à la fois pour leur permettre de gonfler. Donc on voit comme quand ça commence, ça va vite. Donc je vais relever un petit peu la popote pour pas que ça renverse. Il faut déposer la pâte par cuillerée. Et on laisse comme ça avec le couvercle, si on veut, pendant une quinzaine de minutes à feu doux. Si j'étais moins maladroite, j'aurais pu faire plein d'autres grands-pères, mais j'avais mis le bol par terre et maintenant c'est plein de sable. Ça cuit bien et la bannique est prête à être retournée. Un peu de beurre fondu pour l'autre côté. C'est pas obligatoire, mais ça peut pas faire de tort. Donc ça va être prêt très rapidement. Ça cuit très très bien. On voit la pâte qui gonfle. On voit le sirop qui mijote doucement. C'est suffisant, pas plus chaud que ça. Comme la bannique est prête, je vais l'éloigner un petit peu de la chaleur.
Et je vais mettre de l'eau à bouillir pour le thé du Labrador, qui va bien avec la nourriture sucrée. Les grands-pères sont cuits. Je vais les déposer dans l'assiette et les remplacer dans le sirop par les œufs. Avec une cuillère à trous, ça serait plus facile de les retirer du sirop sans les briser. Là, je vais avoir des grands-pères en morceaux. Avant d'ajouter les œufs, il vaut mieux attendre que le sirop ait retrouvé son point d'ébullition. L'eau, elle, est en train de bouillir, donc je vais faire le thé du Labrador avec les feuilles mises à sécher depuis l'été passé. Pour ajouter les œufs dans le sirop, il vaut mieux les ajouter un à un et les casser dans un contenant à côté. C'est le principe des œufs pochés. Le sirop bout, je rajoute mon œuf tout d'un coup. J'attends un petit peu avant de mettre le second. Les œufs dans le sirop, c'est un dessert de cabane à sucre. On va à la cabane au printemps. Mais aujourd'hui, c'est un temps de printemps. Ça fond. Bon, un peu de sirop sur la bannique. Et voilà. Un peu de beurre pour agrémenter, vu qu'il m'en reste. Bon appétit! Un jaune un peu coulant comme ça, là. C'est un délice. C'est pas si sucré qu'on pourrait le croire. Les grands-pères, ça fait des bouchées de pâte comme ça. Ça aussi, c'est un délice de cabane à sucre. Pas de gaspillage. Le sirop qui reste, on le met sur la bannique. Ça la réchauffe et ça fait comme un pudding chômeur.